Bien, cuando gusten chicos, si tienen alguna duda me interrumpen, no hay ningún problema, ya les vuelvo a reiterar, ya, por favor. Eh, Semiología respiratoria es muy importante, por eso mismo es que si no, es mejor que no se queden con la duda. Bien, dentro de los ruidos respiratorios normales, habíamos mencionado tres, el murmullo vesicular o el murmullo pulmonar, ahora se conoce más así, la respiración bronquial o respiración laringotraqueal o soploglótico, también se conoce así, y la respiración broncovesicular. De estas tres, algunos autores no aceptan que haya la respiración broncovesicular y algunos simplemente mencionan murmullo pulmonar y la respiración bronquial. Si ustedes se fijan, esta imagen que ustedes tienen acá, este es un fonendoscopio, hagan de cuenta esta pequeña imagen. Acá tenemos la tráquea, los bronquios, el bronquio fuente derecho, bronquio fuente izquierdo y los bronquios en sus diferentes segmentos de división hasta llegar, fíjense el diámetro o el tamaño de las flechas, para que se den cuenta. Son vías respiratorias altas con diámetro o calibre bastante grueso, luego se va dividiendo en otras de mediano, otras más pequeñas, hasta terminar en el árbol respiratorio va a terminar en los alveolos. Entonces, por eso se llama árbol respiratorio, es decir, de un tronco, de algo que es mucho más grueso, empieza a bajar hasta irse hasta la periferia, donde va a terminar en los alveolos. Entonces, estos ruidos que estamos mencionando se forman o se producen en diferentes segmentos del árbol respiratorio. Primero vamos a hablar de la respiración broncovesicular. La respiración broncovesicular o bronquial también que se denomina, perdón, la respiración bronquial, perdón, no es la respiración bronquial se genera en las vías respiratorias de calibre grueso. Ahí estamos hablando de la tráquea y los bronquios, ¿ya? El bronquio principal, el bronquio fuente derecho y el bronquio fuente izquierdo. Es a ese nivel donde ustedes van a escuchar la respiración bronquial, por eso se llama respiración bronquial o laringotraqueal, también en la laringe. Es decir, eso inclusive les orienta a ustedes dónde van a ir a poner el fonendoscopio para buscar la respiración bronquial. No pueden ir a colocar ustedes en la región infraescapular, por ejemplo. ¿Por qué? Porque ahí ya no hay bronquios. Debe haber bronquiolos terminales simplemente. Por lo tanto, no van a encontrar ustedes la respiración traqueal o la respiración bronquial porque los bronquios están acá arriba. Entonces, la respiración bronquial, como dice su nombre, tiene característica de ser soplante, es muy intenso, francamente notorio. Es un ruido inspiratorio y expiratorio, es decir, se escuchan las dos fases de la expiración, ¿ya? Y se produce por el pasaje de aire por el estrecho de las cuerdas vocales, que lo hace a manera de remolino, es decir, no es una circulación de aire con un flujo laminar, sino es un flujo turbulento. Y esto hace que se escuche como un verdadero soplo, por eso también se llama soplo bronquial. Entonces, la respiración bronquial se produce a nivel de las vías respiratorias de grueso calibre, tráquea, bronquios. Sí. El murmullo vesicular, en contrapartida, se produce por distensión de los alveolos, de los millones de alveolos que existen a la llegada de aire. Es el mismo aire que ha pasado por acá, y llega hasta la última parte que son los alveolos y la distensión de esos alveolos que están parcialmente colapsados porque durante la expiración se elimina el aire, el alveolo no se colapsa por si acaso, pero tiene un menor diámetro, menor volumen, por lo tanto cuando llega una nueva fase inspiratoria esa entrada de aire va a distender el alveolo y esa distensión de los millones de alveolos que existen generan un ruido muy finito, hasta musical, con un timbre muy suave, que se conoce como murmullo vesicular. Y este murmullo vesicular es prácticamente inspiratorio. Algunos dicen que se puede escuchar en la primera fase de la expiración más, pero es mucho más inspiratorio. Es decir, el paciente mete aire y van a escuchar ustedes el murmullo vesicular con esas características finitas, musicales y fundamentalmente inspiratorias. Murmullo vesicular. Y algo con características intermedias entre el murmullo pulmonar o el murmullo vesicular y la respiración bronquial o laringotraqueal se conoce como respiración broncovesicular, que es el lugar donde existe el pasaje de aire de
conductos más anchos a otros más angostos. No se olviden, los más anchos están arriba y luego van disminuyendo de calibre por las múltiples divisiones que existen hasta la última parte de los bronquios, que son los bronquiolos terminales y respiratorios. Luego vienen los sacos alveolares y los alveolos. No se olviden, eso ya lo conocen. Entonces, esta respiración broncovesicular es por el pasaje de aire de esos conductos respiratorios de mayor a pequeño calibre, a mediano y a pequeño calibre, ¿no? Y sobre eso existe la superposición del murmullo vesicular, porque no son ramificaciones desnudas, sino los alvéolos están en todo lo que es el pulmón, por lo tanto se superponen tanto el pasaje de aire por esas vías de conducción de aire con el aire que está ingresando a los alvéolos que se encuentran alrededor de esos conductos. Entonces, esa superposición hace que se produzca un sonido con características acústicas intermedias entre el murmullo pulmonar y la respiración bronquial. Hasta ahí, no sé si está claro y entendido, chicos. A ver, adelante. ¿Está bien lo que les he dicho? Está entendido, ¿no es cierto? ¿Dónde se produce el murmullo vesicular? ¿Por qué? ¿En qué fase? ¿Cuál la respiración bronquial o la laringotraqueal? ¿Qué fases comprende el ruido? Ya se ha dicho, si inspiratoria y expiratoria. Y la respiración broncovesicular, ¿dónde se genera y cuál es el mecanismo de producción y sus características intermedias? Entonces, vamos a la siguiente diapositiva. ¿Dónde van a encontrar ustedes estos ruidos? Porque si se les lleva al hospital y les digo, por ejemplo, a alguno de ustedes, escuchámelo, el ruido laringotraqueal, y veo que alguien pone su fonendoscopio en la región de hipocondrio o en la región infraescapular, obviamente ahí no, porque no existe la tráquea ni bronquios ahí. Entonces, fíjense esta imagen, es muy facilita. En la parte anterior del tórax, zonas de producción y auscultación de los ruidos normales. En la parte anterior del tórax, fíjense, el murmullo vesicular van a encontrar en todo lo que es la región mamaria, fundamentalmente, porque acá ya es hipocondrio y está el hígado, no van a encontrar mucho de ambos lados. El soplo laringotraqueal van a encontrar donde está la laringe y la tráquea, pues, ¿no? Y también pueden seguir bajando por el lado del esternón o por la ubicación del esternón, porque ahí están los bronquios y un poquito a la derecha y a la izquierda está el bronquio puente derecho y el bronquio puente izquierdo. Ahí van a encontrar o van a buscar en realidad ustedes el soplo laringotraqueal o la respiración bronquial, tiene el mismo nombre. ¿Ya? Y la respiración broncovesicular, que es intermedio entre estos dos, generalmente en la parte anterior del tórax, está ubicado o van a encontrar con mayor facilidad en el segundo y tercer espacio intercostal, ya tanto del lado derecho como del lado izquierdo. Entonces, toda esta zona murmullo vesicular, ¿no? En esta zona respiración laringotraqueal y por acá la respiración broncovesicular. En la parte posterior, donde tienen que buscar ustedes la respiración o soplo laringotraqueal, van a encontrar cerca a la séptima prominente, ¿sí? Un poquito más en los espacios interescapulovertebrales, pero más que todo en la columna cervical, en la última parte, séptima cervical o prominente. La respiración o murmullo vesicular van a encontrar en todo lo que es la zona infraescapular, ¿sí? Toda la zona infraescapular, que es muy extensa. Y la respiración broncovesicular generalmente van a encontrar ustedes en la parte posterior del tórax, en el espacio interescapulovertebral, no se olviden, entre las escápulas y la columna vertebral quiere decir eso. Hay un sitio pequeñito, una zona muy delgadita, ¿no? Que no está cubierto por la escápula y tampoco por la columna. Entonces, en esa zona, no se olviden, están los bronquios y su división. Por eso van a encontrar a ese nivel la respiración broncovesicular, murmullo vesicular, soplo laringotraqueal y la respiración broncovesicular. En estas zonas topográficas es que ustedes van a encontrar con mayor nitidez y facilidad los ruidos respiratorios normales y sus características. Y es necesario que ustedes puedan ver en qué situaciones está aumentado, en qué situación está disminuido o está alterado, ¿no? Y para eso vamos a hablar de los ruidos adventicios, los ruidos agregados o añadidos o patológicos, como quieran ustedes conocerlo. En varios libros van a encontrar con diferentes denominativos, pero nosotros decimos ruidos agregados, patológicos, añadidos o adventicios. Es decir, son ruidos que normalmente no deberían de estar en la estetoacústica pulmonar, simplemente las tres que hemos mencionado. Y fundamentalmente nosotros hacemos mención más que todo al murmullo pulmonar y a la respiración bronquial o laringotraqueal. Por eso en la evolución o en la historia clínica, cuando hacen ustedes
La referencia, ya sea escrita en la historia clínica o la presentación del caso en cada fase de visita, se dice a la auscultación pulmonar, respiración laringotraqueal conservada o normal y murmullo vesicular conservado en ambos campos pulmonares, cuando es normal. Es decir, no mencionamos nada de la respiración broncovesicular. Por eso les decía, muchos autores no aceptan la clasificación de ese ruido, aunque exista, ¿no? Porque es un poco difícil tratar de individualizar esos ruidos intermedios o esas características intermedias de ese ruido. Bien, ¿cuáles son, reiterando, los ruidos adventicios o agregados? Ahí tenemos lo que se conoce como estertores secos y estertores húmedos. Dentro de los estertores secos están los roncos y las sibilancias. Les había comentado que ustedes lean, por favor, esto para que les sea más fácil y entendible. Y los estertores húmedos, que son los crepitantes y los subcrepitantes. A ver, ¿quién de ustedes me quiere decir, chicos, quién de ustedes, el micrófono está abierto, qué son los roncos y qué son las sibilancias o por qué se llaman estertores secos y por qué húmedos? Adelante, Doctor, adelante. los roncos son los que se producen a nivel de las vías respiratorias de calibre grueso, como había indicado antes, en la tráquea y en la laringe. Ya, Y normalmente se producen en una bronquitis o en un asma bronquial. Y eh, existen espasmos de los músculos bronquiales. Entonces, eso es lo que disminuye la luz de los bronquios y produce edema y secreción mucosa. ya, perfecto. Tú eres Dávalos, ¿no? Sí, doctor. Sí, ya conozco el tono de tu voz. Por eso les decía, chicos, la educación virtual, sí, para mí no va en medicina, porque normalmente se pierde lo que se conoce el contacto con tanto los estudiantes con el docente, como el docente con los estudiantes. Entonces, por ejemplo, cuando alguien me responde, no sé quién es, ¿no? A excepción de Dávalos y de alguien más que permanentemente participa. En cambio, cuando estamos en clases presenciales, sabemos quién es el que participa o la que participa más, sabemos sus apellidos, porque estamos llamando listas, sabemos quién es y todo lo demás. Es decir, esto despersonaliza en realidad la educación. Pero de todos modos, me parece excelente tu participación, muy buena. Está bien, vamos a incrementar algunas cositas más. Se denominan estertores secos porque supuestamente parecería que no existe secreción o patología que aumente la secreción del árbol respiratorio y sin embargo sí existe incremento de la secreción del árbol respiratorio. Por eso se llaman secos, dicen secos, parecería que no hay, ¿no? Pero no, existe más bien aumento en en la producción de secreción mucosa. Dentro de estos sectores secos están los roncos y las sibilancias. Los roncos, ya lo ha dicho muy bien su compañero, son ruidos fácilmente audibles, son ruidos inspiratorios y expiratorios, es decir, se presentan en las dos y se presentan por la secreción de movilizaciones que están adheridas a nivel de los bronquios, ¿sí? De los bronquios gruesos y los bronquios puentes derecho e izquierdo. Y también puede ser un poco más abajo de los bronquios de tercera, cuarta generación, etcétera, donde existe generalmente espasmo bronquial, como decía su compañera, ¿no? En los casos de asma bronquial. No se olviden, el asma bronquial, la característica clínica fundamental es espasmo bronquial, aumento de la secreción mucosa y edema de la mucosa de los bronquios. Por lo tanto, esto disminuye el diámetro de la luz bronquial y genera, con el aumento de las secreciones, mayor disminución de ese diámetro, por lo tanto, dificultad en la salida, en el ingreso y la salida de aire y en ese momento moviliza secreciones, esas secreciones adheridas en los bronquios, que van a incrementar un ruido adicional o adventicio patológico que se conoce como roncus. Y por su característica acústica, chicos, es como un ronquido. Muchos de ustedes han debido escuchar roncar a alguien, ¿no? Que si yo, nuestros padres, yo mismo, yo tengo algunas, me he grabado para ver si ronco o no ronco. Entonces, ¿cómo son los ronquidos? Ustedes ya saben, ¿no? Así, o sea, yo estoy intentando emular el sonido del ronquido, no me estoy durmiendo en clase, chicos, por favor.
¿Ya? Entonces, ese es un roncus. ¿Eso qué quiere decir? Que hay secreciones, bastante secreción adherida en las vías respiratorias de grueso calibre y que el ingreso y la salida de aire moviliza, o por lo menos trata de movilizar esas secreciones, y esa especie de movimiento genera ese ruido agregado que parece un ronquido. Por eso se llaman roncus, ¿sí? Estertores secos. A ver, sibilantes o sibilancias. ¿Quién quiere participar? ¿Qué características tiene? Adelante. Es un sonido de alta frecuencia. eh, Ya. es causado por la obstrucción de las vías aéreas, que tiene como etiología, puede ser el asma, la bronquitis aguda, el EPOC. Ya, perfecto. Pero en este caso la diferencia es que estamos bajando de las vías respiratorias de grueso calibre a otras de mediano o de pequeño calibre. Las sibilancias se producen ahí, no se produce en tráquea, no se produce en laringe, no se produce en bronquios gruesos, ¿sí? Sino en los bronquios de mediano y de pequeño calibre. Es decir, estamos recorriendo todo el árbol bronquial. Y si tienes toda la razón, generalmente es en todos los aspectos donde existe broncoespasmo. El asma bronquial es una de sus principales representaciones. Los roncos están representados fundamentalmente, o se presentan fundamentalmente en aquellos casos en los que existe bronquitis, bronquitis aguda, ¿sí? Bronquitis aguda, y en otras patologías también, como bronconeumonía, etc. Y las sibilancias se presentan fundamentalmente en los casos de espasmo bronquial. Representante patológico fundamental o patología fundamental es el asma bronquial. Pero hay muchas otras patologías que pueden provocar también espasmo bronquial, como por ejemplo el tromboembolismo pulmonar, la insuficiencia cardíaca, etcétera, que también cursa con sibilancias. La característica acústica de este es que parece un silbido muy finito, ¿sí? Muy delgadito, muy agudo en realidad. Y de inicio, esto se produce o tiene características de ser generalmente expiratorio, es decir, cuando el paciente exhala el aire, ahí se producen las sibilancias. Obviamente van a ver ustedes en neumología que hay broncoespasmo leve, moderado y severo, y ahí van a ver en qué instancias se puede provocar, porque cuando decimos broncoespasmo severo, no hay sibilancias, no hay nada, es tanto el broncoespasmo que no deja ingresar ni salir del aire, por lo tanto hay silencio respiratorio, ¿no? En este caso, las sibilancias generalmente son de predominio expiratorio, pero también pueden ser inspiratorias de acuerdo a la gravedad de la obstrucción. No se olviden, contracción de los músculos, de la musculatura lisa de los bronquiolos. Esto es a nivel de los bronquiolos, por si acaso, ¿ya? Las sibilancias. Los estertores húmedos. ¿Quién quiere participar? ¿Cuáles son los crepitantes? Adelante, chicos. Hola. Sí, doctor. Adelante. Son ruidos que se asemejan, doctora, al, al ruido de la nieve, doctor, o cuando restregamos el cabello con los dedos. Ya, está bien, pero ¿a qué nivel se producen del árbol respiratorio? Al nivel de mm, indica, creo, el paso del aire entre los bronquios a los alveolos, doctor. Ya, está bien. Este ruido, estos ruidos que se consideran como húmedos, chicos, por si acaso húmedos, porque durante su producción interviene la presencia de algún tipo de secreción en estas vías respiratorias últimas, ¿sí? Los crepitantes son ruidos eminentemente alveolares, es decir, se presentan a nivel alveolar, que es la última parte del árbol respiratorio. Y esto se genera por el despegamiento de las paredes de los alveolos a la llegada de aire, cuando el paciente inspira, de algún tipo de secreción que exista en las paredes alveolares. Cuando el alveolo está vacío, no existe ningún ruido o estertor húmedo o crépito, simplemente esa distensión alveolar genera el murmullo pulmonar. Pero cuando existe secreción adherida, por ejemplo, puede ser mucus, puede ser sangre, puede ser pus, puede ser líquido como en el edema agudo de pulmón,
puede ser cualquier tipo de secreción como la neumonía, por ejemplo. Entonces, esa secreción que está en los alvéolos y está adherida a la pared de los alvéolos, entra el aire, se despega por insuflación, obviamente, los alvéolos, por distensión de los alvéolos, se va a despegar esa secreción y eso genera un ruido con características acústicas que dice su compañero. ¿Sí? Es un ruido bastante finito, muy suave, hasta musical, dicen muchos. ¿Sí? Y está comparado con el ruido que se produce al frotar un mechón de cabello cerca de su oreja. A ver, chicos, hagan ese ejemplo ahorita. Agarren un mechoncito de su cabello cerca de su oreja y froten ese mechón. ¿Sí? Y van a escuchar unos crépitos muy finitos. Hagan ese ejemplo. A eso es igualito a eso el ruido agregado que se denomina crepitantes. O caso contrario, cuando alguien pisa o aprieta en su mano una bola de Se lo nieve, escucha o lo que decía su entrecortado. compañero, etc. Entonces, similar a esa es la característica acústica, pero fundamentalmente se presenta en la fase inspiratoria. Y algunos dicen también al inicio de la expiración, pero es más inspiratoria. Los crépitos son ruidos eminentemente alveolares por despegamiento de las secreciones que están contenidas en los alvéolos a la llegada de aire. También estertores húmedos. ¿Y en qué caso se presenta? En todas las patologías en las que existe proceso inflamatorio infeccioso del parenquima pulmonar. Neumonías, bronconeumonías, tuberculosis, edema agudo de pulmón, contusiones pulmonares, etcétera, etcétera. ¿Sí? ¿Está claro, no es cierto, chicos? Y las sibilancias, por si acaso, tienen esa característica acústica de hecho como silbidos finos. ¿Quién no conoce o no ha escuchado un silbido? No es que no así de grueso, ¿no? Sino un silbido muy finito, como una especie de, qué sé yo, alguna vez han debido escuchar algún ruidito adicional si tienen gatito por ahí y duerme en su pecho de ustedes, como una especie de fino ronroneito por ahí. Más o menos parecido a eso, las sibilancias. Por eso se llaman sibilancias o sibilantes, haciendo referencia a que son silbidos. Y les he dicho que se presenta fundamentalmente en la fase expiratoria, porque me gustaría que ustedes hagan el ejercicio de querer silbar metiendo el aire hacia adentro, es decir, inspirando, no se puede, pero cuando están expirando, botando el aire, cuando silban, ¿qué hacen? Botan el aire, ¿no? Están botando el aire. Entonces las sibilancias son generalmente expiratorias. Finalmente los subcrepitantes. A ver, ¿quién quiere participar? Adelante. Adelante, chicos. Hola. Doctor, Adelante. los subcrepitantes se presentan en los bronquiolos terminales, doctor, y Ya. normalmente sí son parecidos, son apagados, son como los crépitos, pero son apagados y son bien finos. Y es como cuando explota una burbuja y por eso los dividen como en tres, en una pequeña burbuja, en una mediana burbuja y en una gran burbuja. Y se caracterizan porque se auscultan, o sea, al final de la inspiración y de la expiración y se modifican con la tos y la expectoración y además son característicos en la bronquitis y aparecen siempre que existen secreciones fluidas en los bronquios. Muy bien. Muy bien, Dávalos. Sí, tienes toda la razón en todo esto y me había estado olvidando también los roncus, por si acaso. Los roncus igualitos se modifican, cambian de lugar o desaparecen con la tos o la palmopercusión. Ojo con esto. Cuando alguna vez nosotros auscultamos a un paciente y escuchamos ronquidos, ¿qué es lo que hacemos? Le decimos al paciente que tosa. A ver, tosa un poquito y el paciente empieza a toser e inclusive muchos de nosotros damos unas palmaditas en la espalda. ¿Ya? ¿Para qué es eso? Para, con esa maniobra de palmopercusión, despegar, ayudar, facilitar el despegamiento de las secreciones de esos bronquios en las cuales se encuentran adheridas esa secreción. Y al estar ya despegado, el paciente al toser va a movilizar esa secreción. Y donde ustedes colocaron el fonendoscopio, ¿sí? Donde colocaron, ya no van a escuchar esos bronquios. ¿Por qué? Porque ya, perdón, esos roncos. ¿Por qué? Porque esa secreción ya se ha movilizado a otro lugar. Entonces, esa característica que decía su compañera Dávalos, por ejemplo, me estaba olvidando completamente.
¿no? Y gracias a la participación de ustedes, ya les he dicho que es mutuo, esto me hacen recuerdo que es muy importante esta característica de que cambian, modifican del lugar, etcétera, etcétera, a algunos procedimientos que hacemos como la palmopercusión o el acto de la tos. Sí, por favor, eso tenga mucho en cuenta. Los roncos se modifican eso. Ahora, los subcrepitantes que decía su compañera también se presenta a nivel de los bronquiolos terminales respiratorios e inclusive de los sacos alveolares, es decir, casi en la última parte, porque la última parte son los alveolos. Entonces, estos subcrepitantes también se presentan en ambas fases, inspiratoria y expiratoria, pero sigue siendo más la inspiratoria, porque cuando ingresa o sale aire, se produce ese ruido agregado por el despegamiento y la movilización de las secreciones al ingreso y a la salida de aire. ¿Sí? Al ingreso y a la salida de aire. En cambio, los crepitantes solamente al ingreso cuando se distiende la pared alveolar y se despegan las secreciones. En cambio, acá en los subcrepitantes se producen a nivel de los bronquiolos últimos. Y los bronquiolos últimos, no se olviden que son simplemente vías de paso de aire, no se produce intercambio gaseoso ahí. Por lo tanto, al entrar y salir el aire, produce esa movilización de esas secreciones y esto genera esos ruidos subcrepitantes. Y como decía bien su compañera Dávalos, normalmente se clasifica en pequeña, mediana y gran burbuja de acuerdo a las características acústicas propias, algunas que son muy finitas y otras que son de tonalidad más grave, que se consideran de gran burbuja. Esto de acuerdo al nivel de ese árbol respiratorio que se produce. Es decir, los bronquiolos de mediano calibre que pasan a otras de pequeña y otras más finas, ¿no? Las que se dicen de gran burbuja serán las que se producen, se van a generar a nivel de los bronquiolos más gruesitos y las de pequeña burbuja en los bronquiolos más finos o delgados, ¿no? Pero acá hay un pequeño problema. Teóricamente nosotros podemos saber esta clasificación, pero identificarlo en un paciente a veces es un poquito dificultoso. ¿Por qué? Porque depende mucho de la característica o la percepción individual de un médico. Por ejemplo, yo puedo decir, se escuchan subcrepitantes de mediana burbuja en región subescapular derecha. Y resulta que viene el jefe de servicio y dice, a ver, ¿le escucharé? No, yo escucho acá subcrepitantes de pequeña burbuja. Viene un neumólogo y dice, no, para mí son subcrepitantes de gran burbuja. Entonces yo internista, el otro jefe de sala y viene un neumólogo más y todos tienen una percepción distinta. Pero sí está muy bien lo que ha dicho su compañera. Hay de pequeña, mediana y gran burbuja los subcrepitantes, los crepitantes no. Y como les decía, esto es de acuerdo lamentablemente a la percepción que pudiese tener el propio médico o ustedes, entre compañeros, por ejemplo, para ustedes puede ser pequeño, mediano o gran burbuja igual, y eso no es que esté mal escuchado o tienen una mala audición ustedes, sino que ya depende de la interpretación que le puedan dar a ese ruido ustedes. Pero sí existe pequeña, mediana y gran burbuja, y estos crepitantes y subcrepitantes, para que me entiendan, aparte de hacer un frotecito que les estoy diciendo como una especie de mechón ahí cerca de la oreja, es como si ustedes estarían lavando su ropa y todo lo demás, o estarían explotando millones de pompitas de jabón al unísono, o cuando lavan su ropa hay un montón de lavasa, creo que es espuma, lavasa, espuma, ¿no? Que con el viento se va reventando y es audible, escuchan, ¿no es cierto? Eso, o cuando ustedes agarran una Coca-Cola, se sirven en un vaso y toda esa burbuja empieza a reventar. Parecido a esas son las subcrepitantes de mediana y gran burbuja. ¿Ya? Entonces, lo ideal acá, como les he dicho en la práctica, sería ir al hospital, les presento un paciente con neumonía para que ustedes escuchen los crepitantes y la diferencia con los subcrepitantes. Ir a auscultar pacientes que tienen asma para que vean las sibilancias. Ir a ver pacientes que tienen problemas bronquiales para que ustedes puedan ver los roncos. Entonces, esa sería la característica fundamental, pero vamos a tratar de suplir, ya les he dicho, la próxima clase, que es el día miércoles, vamos a presentar algunos videitos y algunos audios de estos ruidos para que puedan escuchar por lo menos en computadora, pero les vuelvo a reiterar, no es lo mismo escuchar en computadora o con sus audífonos, etcétera, que ir a ver a un verdadero paciente con estas patologías y estos ruidos agregados.
Bien, para terminar esta clase, chicos, frote. ¿Quién me quiere decir frotes? ¿Dónde se produce? ¿Por qué? Y todo lo demás. Y sus características. Adelante. Yo, doctor. Sí, adelante. Adelante, Bueno, yo Litsi. había leído sobre los frotes pleurales, Ya, bueno, que se originan generalmente por el roce de las hojas pleurales, por un proceso inflamatorio generalmente, ya, y bueno, son superficiales, más notorios al final de la inspiración. Cabe recalcar que no se modifican con la tos, pero sí con la presión de fondo endoscopio al momento de auscultar. No se propagan, dan la sensación, bueno, dan la sensación auditiva, por ejemplo, como cuando pisamos nieve, ya. nieve recién congelada, y el roce pleural típico, bueno, casi no se percibe más abajo de la vértebra T4 generalmente. Ya, perfecto. Primero, lo que tienen que saber es que los frotes, como dice su compañera, en realidad no pertenece al árbol respiratorio, sino es a la envoltura, a las pleuras. Los frotes son exclusivamente pleurales. Todo lo que hemos hablado es de sectores secos y húmedos, árbol respiratorio. Frotes, pleura. ¿Sí? Normalmente las pleuras no generan durante su expansión y su retroceso durante la expiración del pulmón ningún tipo de ruido agregado. Pero, ¿por qué? Porque son lisos y además tienen una fina capa de líquido pleural. Cuando disminuye la capa de líquido pleural o pierde la lisura la pleura, entonces esto de expansión, ampliación y ampliación respiratoria va a generar un ruido agregado que se conoce como frote. Estamos hablando de pleuritis, estamos hablando de fibrosis pleural, paquipleuritis, etcétera, varias patologías que pueden provocar aquello. ¿Qué características tienen? Lo que ha dicho su compañera, ¿sí? Normalmente estos no se modifican con la tos, aumentan con la presión del fonendoscopio, es decir, algunos ponen superficialmente, algunos ponemos de manera más, o presionamos en realidad la membrana del fonendoscopio sobre la pleura, y tiene esa característica, fíjense, como si estuviesen ustedes raspando dos hojas de cuerina o de cuero, ¿ya? O como cuando ustedes utilizan un calzado nuevo y están estrenando y resulta que cuando caminan o dan un paso, ese cuero con la piel de ustedes raspa y produce una especie de sonido de zapato nuevo, pues realmente, ¿no? Es como si estuviesen raspando cuero. Esa es la característica. Los estertores, en cambio, todos los que estamos viendo, la mayoría generalmente aumentan, cambian de sitio, desaparecen con la tos o aparecen en una fase, ya sea inspiratoria o expiratoria. Entonces, esto de los frotes, chicos, necesariamente tienen que darse cuenta que es pleural, ruido exclusivamente pleural. Bien, se nos va a acabar el tiempo, chicos. Muchísimas gracias por su participación. Sigan leyendo, por favor. La próxima clase hablamos de otros ruidos, como son los soplos, ¿ya? Y con eso vamos a terminar haciéndoles escuchar algunos ruidos que hemos hablado, pero de manera virtual directamente. Muchas gracias por su participación. Si tienen alguna duda, en la próxima clase vamos a aclarar todo. Que les vaya muy bien. Gracias, chicos. Hasta luego, doctor. Chao, chicos. Chao, chao. Hasta luego, doctor, gracias. Chao, chao. Gracias a ustedes.